Умырзая. Бик борон заманда булган был хәл. Тирә-ягын бейек-бейек таулар, яшел урмандар уратып алган ердә Дәгәнәк исемле уҫал хан йәшәгән. Ялсыларын иртәнге яҡтынан киске ҡаранға тиклем баш күтәртмәй, бил яҙыртмай эшләткән. Ә үҙе бөтә ғүмерен кәйеф-сафа эшендә үткәргән. Бөгөн күрше ханы уға ҡунаҡҡа килһә, иртәгәне үҙе барып һыйланған ти. Яҙғы сыуаҡ көндәрҙең береһендә донъяға 3 бала килгән. Беренсеһе Дәгәнәк хандың малайы, икенсеһе күрше хандың ҡыҙы, өсөнсеһе Дәгәнәк хан ялсыһының ҡыҙы икән. Дәгәнәк ярһыу арғымаҡтарын еккән дә күрше ханлыҡҡа киткән. Былар ҡолаҡ тешләтеү йолаһы үткәргә булғандар. Балалар ҙурайғас, туй яһап, ҡоҙа булышырға һүҙ ҡуйышҡандар. Йылдар үтеп торған. Хандың улы Ҡарай ҙа, ялсының ҡыҙы Умырзая ла үҫеп буйға еткән. Атаһы менән әсәһенең ҡартайғанын күреп, егәрле ҡыҙ Умырзая уларҙы ял иттермәксе булған. Аталары урынына үҙе ханға эшкә киткән. Тайға ҡара ҡашлы, ҡарағаттай ҡара күҙле, ҡара сәсле был ҡыҙға хандың улы Ҡарай бер күрүҙән ғашиҡ булған. Умырзая ла егетте бик оҡшатҡан. Умырзая балиғ булып буйға етеүгә атаһы менән әсәһе донъя ҡуйған. Ҡыҙҙың берҙән-бер күтәргән өмөтө хан улы Ҡарай ғына тороп ҡалған. Ҡыҙ менән егет йәшерен генә тау башында осраша торған булғандар. Был хәбәр ханға барып еткән. Башта ул ышанмаған. Нисек инде хан һынлы хандың улы яусы ҡыҙын яратһын. Шулай ҙа эште ҡабаландырыу өсөн күрше ханға яусы ебәргән. Ҡарай атаһының был эшен һиҙеп ҡалған да ығы-зығы туй башланғансы Умырзаяһын алып сығып ҡасҡан. Дәгәнәк хан бер кис улы янына инһә, берәү ҙә юҡ ти. Киткән хан һарайында ызғызғы тауыш. Эҙләйҙәр. Умырзая ла Ҡарай ҙа юҡ. Хан бөтә вәзирҙәрен, сапҡынсыларын үҙ янына саҡырып алғандар. Хәҙер уҡ ояҫтарҙарҙы табып, тотоп килтерегеҙ тип бойорған. 3 көн, 3 төнләп таба алмай, хәлдән тайып ҡайтып килгәндәр сапҡынсылар. Түҙемен юғалтҡан хан үҙе юлға сыҡҡан. 6 көн, 6 төн эҙләгән. 7-нче көндө, һыҙылып таң атып килгәндә, бер тау битләүенә хәл-йырға ултырған был. Шул саҡ бының янына ҡарға килеп ҡунғанда «Ҡар!» тип ҡысҡыра икән. «Нимә ҡысҡыраһың?» тип ҡараған хан ҡарғанан. «Ҡарға һинларҙы!» тигән ҡарға. «Ата ҡарғышы төшә ул!» «Нимә тип ҡарғайым?» «Ҡар ҙа ҡар, туңып ҡал!» тип ҡарға улыңды тигән ҡарға. Хан шул һүҙҙәрҙе әйтеү булған, улы Ҡарайҙың ҡарлы был булып ҡатыуы булған ти. «Тағы ни тип ҡарғайым?» тип ҡарай хан ҡарғанан. «Ҡар ҙа ҡар, ҡартан һин дә бар!» тип ҡарға. «Ҡар артынан бар ҙа ҡойолоп илап ҡал тип ҡуй» тигән ҡарға. Элеккесә хан шул һүҙҙәрҙе әйтеү булған, Умырзая моңайып ултырған бер сәскәгә әйләнгәндә ҡуйған. Был сәскәне Умырзая тип атағандар. Ана шулай ул йәй көнө түгел, аҡар иреп бөтөр-бөтмәҫтән сыға. Ҡар артынан килә тиҙәр уны, һөйгәне Ҡарайҙы күрергә ашыға икән тиҙәр.